Utilizar esto es un error. Madre mía, madre mía. Este curso de soldadura es diferente. A construir la casa por el tejado. Y es que los que ya me conocéis sabréis que en mi canal no se corre. Tan importante es tener todos los trucos necesarios para una buena soldadura, incluso con estos dos pedazos de equipos, Este es una pasada. Y este una pasada y media. como la preparación previa del material. Y de eso trata este vídeo. He visto cientos de vídeos en los que se utiliza este tipo de marcadores para marcar nuestra pieza de metal previo a su corte. Es un error. Y este es uno de los materiales que te enseñarán los antiguos con el que tienes que marcar una tiza. Pero estos son casi 3 milímetros. ¿Qué corto? ¿Por dentro, por fuera o en la propia línea? Y es que prácticamente nos va a pasar con todos los marcadores que existen en el mercado, salvo con los marcadores de punta fina de 0,2 milímetros, que son medio válidos. Pero yo siempre elijo este. Marcador para metal.